Momamedi dumela hohle mo o mametseng Phutsela tsa Ditshebeletso le Bosebeletsi ba Setjhaba mo Afrika FM le hona teng. Ena ke nako ya lenaneo la re ntsha lephola ho mo Afrika FM. Ka jano ke la pele la kgwedi ya Loetse ke ya borobong selemong ke sa 2021 ke utlisetsa lenaneo la re ntsha lephola e leng leo fang ditaba tsa moraorao tsa hole le haufi re sa si morao bohashana ba ditaba. Bafuputsi ba ditaba tsa kajeno ke ba lehako la ditaba le hlophisitswe kgaso ke lehako la ditaba mme o lebelwa moyeng ke Mmathabo Tjhobokwane ha mohlomphehi mohlophisi e moholo ntate Ratabane Ramainwane le modula qoa kapa yena Mmesa Mohlwane ya sa faneng. Ha ke re lekole rona kajeno ka ba re tsheletswe dife ka mona ba Nazare ba rapelletse setjhaba ditsietsing tsa sona ka Labohlano le fetileng ha ka Labotshelela la teng e ne le seboka seo ho sona ho tshohlilweng tsa mokete wa dilemo tse 100 kereke e thehilwe o tlang ho ba ka Tshitwe selemong sena Berea Kwalabata Bethania. Me re lokela ho tla buisana le moruti Thabo Nthako me go bile go utlwela kana ba ebile o phomoditswe boruting pharesheng ya Ebenezer. Tate Nthako mohala ha o fumane tate ha ke se ke buile tjena sena se etsa hore o tle o lemohe hore ebile re lokela ho tla bua dipuisano tsa ho rala leano la ho hlopha botjha le ho matlafatsa tshireletso ya setjhaba sa Basotho tse hlophisitsweng ke lekgotla la tlhopho botjha di bile letsatsing la bobedi maobane holong ya diboka ya Manthabiseng. Me ke lokela ho tla buisana le ntate Sekonyela Mapeja. Tate Mapeja wena ka tsela e tshwanang ba tsebang nomoro tsa ba lehlele mo sisime mohala wa hae o lla fela. Re tswela pele barutwana ba se seng sa dikolo tse phahameng tsa tikoloho ya Qwadi Maseru ba tlalehwa ke mong wa batswadi ba kgutlisitswe sekolong ka le reng ho na le morutwana ya fumanweng a ena le kokorona tsena di etsahetse maobane mme re tla re bua le mong wa batswadi ditabeng tsena wena mamedi re ka mane ka mafeteng Morena Manapo Ramahloko wa Kolo Malaleng Halelala Mafeteng ore ba lebeletse hore sekolo sa sebaka seo se ba dumelle ho fumana metsi ho sona ka mora hore monghadi Teboho Sekata a ba isetse tanka ka la bobedi lena e tswe le kgale ba hloka metsi mme re tla re bua le Morena Manapo Ramahloko ditabeng tsena moparamente wa sebaka seo monghadi Motlalepula Sello o itse se entsweng ke monghadi Sekata se a babatseha ba se ba tla lelekisana le hore metsi a tshelwe ka tankeng. Re tla utlwa ntate Motlalepula Sello ka bana yena o di beha jwang ho feta mona mookamedi wa sekolo sa Malaleng monghadi Tshitiso Thwabala o itse e re ka ha metsi a teng ka jareteng ya sona sekolo a le taolong ya lekala la thuto bakopi ba lokela ho ikopanya le lona sona se tla lokolla ha se filwe taelo ya ho etsa jwalo ke lona lekala leo re tla re bua le ntate Tshitiso Thwabala ke ka mo ditaba tsena wena mmamedi ka bokgutshwanyane bo boholo di hlileng di leng ka teng 25 pele ho hora ya botshelela ke ka mo mmamedi di hlileng di tla tsamaya ka teng ka jeno tlo hopola hore metsotsong e 30 ka mora hora ya botshelela o tla ballwa ditaba e re he re tswele pele hobane ditaba tsona di teng mo di Thabo Nthako bo sontso se senya mo le hona teng.
Mamedi Phuthalatswa ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM re tlo tla go utlwa he metsotso ena e 24 e mene pele wa ga botshelela re tlo kwa kae mongwe wa batswadi mona hore ba tshwile e le batswadi ba rutwana ba se seng sa dikolo ka mong ka qwading re hle go utlwana ka kotloloho ke eng ene e ba tshositseng e ba kgathaditseng ntate ke a o amohela go re ntsha lephola ka jeno ha re hle go utlwe ntate le batswadi ba barutwana bano go utlwile hore le hlile le tshwenyehile tabagolo ke efe moo le tshwentswe ke ha ke tsela pele be matse go thaba di tse ba ba di ma ka khabane re tshwenyehile ha go ka nnete maobane gola bana ba fihla ba ba tse sekolong ka level ke ke mahae mona ka trele molato ke bana le pele ka nako tse do classing kwa bana ba ga le nna le ngwane motho o se khona ge hae fela ga se be ga di jwe ka ke dem ta fela ka ba go ba ke ba tswadi ga rena tse le go tshwetile pattern tree batho ntse le ba ntse le malapeng mo le pattern tree ke se ntse se ba la hohle mo ga ntse ha e tshaka hantle na ka khwelo re it's gonna thusa bana ba gona jwang ha ba tsheka age ba ka patele nga fika malapeng jwale ho itse ba khutlele hae ba tla ya sekolong ba tla ya sekolong ka mora letsatsi e leng la bone pele ha ke re ke a botsa bana ba ga ho itse ha ke tla o tloa ke tla ho clean ka class ho tlo hlwekisa o tlo hlwekisa ka class eno ya bana e re go utlwe jwale bo le utlwa ka le tlo e sebetsa bane le batswadi tabena le tla lokela go le sekolong ka po etsa ba le lo utlwa gore na jwale bothata e se le bo so thwe bana ba ske ba bolela ho thwe jwale ho tlo etsa le ba hantle terena re le kana go enkela gato ga tla tsamaya go ya sekolong go tla le principal go gona go yena na go ka taba ena na ene ba ya gore class e di teng tse tswa pele go uta le ding ke ena yo ngwana ana le corona to class e o tsenyetsa mai a ya part ke go bane ba re go ta ntse le batswadi jwale yo na ho hlalositswe gona morutwana ye mo ya fumanong a ena le matshwao a COVID-19 na ho itse ho etsa le ba ho tlo etsa la banka ena ha le mamela yena ke ka ga uka ntlha ka ofela go tsena tsena motho bana ba tsamaya jwale le bana ka le tlong ka dikgatone go tloa ka sheko e re ka jeno wa bona he ntate re se re tla utlwa gore na ntate ha le se le ile le batswadi sekolong le lo batla ho fumana gona tabena o baneng ho thwe patwe ho thwe le sebetse bang ha e se le jwalo ntate ke lebile nako wa haholo wa utlwa wa bona he ntate Mamedi yo he ke mong wa batswadi ya neng a hlile a re ka nnete ba le ba tshwenyile gona ba sekolo ha se re ho ske ha bolelwa batswadi ka boemo bo teng na ho thwe jwale ho tlo ho etsa le bang a ke le yeng le tla re jwetsa le khutlile gona le kopane le ditaba dife shumela metsotso la metsotso pele ho hora ya botshelela Phuthalatswa ke mo Africa FM yo ntse mo imametse ka 89.7 99.3 90.7 93.6 jwale ke tswela pele ka baiti ba teng le shumele metsotso la metsotso pele hora ya botshelela ke tlo bua le morena Manapo ga mahloko mona ehlile ba re metsi ka mono ka malaleng morena wa ka
ka o amohela hore ntsha lephola ka jeno ya le bona ka kimedise bamane bohle Lesotho kaofela kimedise Maafrika FM ke nne malapa a mahloko Kololo Malaleng ha re ke re utlwe mme le hlile ke utlwile hore ntate Teboho Sekata o le iseditse tanka fela tsietsi e teng ke mofuta ofe kgolo ke qala tsietsi ke tlhoko ya hore ke la ka ya sekolong ho mookamedi wa sekolo sport wa sekolo ka kopa metsi a ka nnete ha ke arabe ka tsela e hantle ya ba ke rarabala ka hore mohlomong batho bana ba na le tsela e batlang ya dipolotiki ebe ke re ntate Sekata se ba lebatowa la kolo ke motho wa lebatowa la kwana semonkong e re ke utlwisisa mona o ka go ile ngwa fuwa tja mofuta ofeng ha o bua moo hlahiswa dipuo go bontshitse hore nna ke latile batho a dipolotiki ka nnete jwale metsi re iketse tsona ditlhomelona re iketsetse metsi gore re tle re tlo go nwa ya ba e mongwe wa setho gore ae metsi a thibele batho fela iketsetse metsi tong ka ntate Sekata ha tla ka dipolotiki ntate mona le tsebe le bokgoni ke a kgola ha ke mo buseditse dintšhafatso mme ke boletse gore ke na le sekolo ke na le kereke jwale ha mo le fotse ke ne ke re ke le hlalosetse gore ha tla ka dipolotiki ya ba go kgatlo leno la pele go aphe go tlane go jwetse batswadi bua ka lela thuto ko go ntho e telelenkgolo ya ba kgutle he ka ya kgakana ya ba ke bolela ntate Sekata gona re tsamaile jwang ya ba ntate Sekata gona gobane ga ntate mookamedi a tlhage ke hloka eng o gore ntate a ka re etsetse ntho tseo mohlomong ka tsa mofanetsi kapo go ka etsahala jwang a ba ke jwetsa ntate Sekata a ba ke a tsamaya ke a nkudula setulo ha re se re fitlha mono le modula setulo go botse re ata ka taba yang ya metsi ha re fitlha ka nnete ntate mookamedi wa ka nka gabela hantle a re jwale ko gona e ka le tla bua ke re o ntate a go goja go lata go bue tjena mohlomong re ka be re tlisitse maikutlo ya ba ka se ra tsamaya e ba ke re la bobedi batla ntate Sekata batla le ntate Motlapula Sello mokgatlo le batho wa kolo o tlwaetse gore he o bolelle batswadi boto eo ya sekolo e tlo ba teng re a tla ka mono ka sekolong nne re se se rile ke kgatlo le borago re se se rile ka mono ka sekolong ha re fitlha ka mono ka sekolong ntate o re ke tsamaya gape ke ye ka lela thuto bona pompela go beya ka la thuto ke bona tlameya gore ke ikise teng e ne ntate Sekata gore ntate ha gore mofadi a ikise moo wena o tlholwa ke gore wena o bolele kala la thuto ba go sebetsa le bona gore na seboko sa batho ba bampo ke motso ke seteng a nnete o lekgakgiphala ya ba ntate Sekata gaše ga ke bone ka go etsa bohlokwa gono ga o etsa jalo e be ke re ntate ke utlwa taba ya gago ke a gola ntate ha ke tlile wena wa tseba ditsamaiso tsa gona ke difeng wena o le mookamedi gore ga ke le teng gore a nne jalo ka ga o le teng tse gore ke ba tshwarege re ke re buisane le bona a nnete ga wa jalonkgolo ke a kgola kgono go ja mookamedi wa ka wa sekolo lanka gabela gantle ya tsela e tlogalang ke gola mona tla le moena betisatla mohlomong re ka be re bana tse Sekata ba tlile mesiba maobane a tswile letsatsi lena le monate le a basadi ba Maafrika re tlhotsongkgolo ha o phethela taba tsa hao morena wa ka o reng wa tseba nkgono wa ke phethela taba tsa ka ke re letona la kala la thuto e piletsa a go la mafete mona kgolo a nnete a ke na bua ditaba e tlile ke kopa letona la kala la thuto le ke le nketele mona sekolong Malaleng e tlile ke le bothata kgolo ke kopa le bamamedi ba ke ba thusa gore na sekolo sena ke senotlolo sa bosile motshitsankgono ga o dule go katile nna fela ga ke kopa thuso go lebetse wena e seng o katile go lebetse nna kgono fela ga ke kopa thuso ga ke fe thuso kopa bamamedi ba nthuse ba ke ba nthusa gona ba ka reng ke kgola taba tsa bona ba di mamelang kgono
Morena wa ka ke lebohile haholo re dumela hantle go taba ene tla qetella e fumanetswe tharollo e le gore jwale tanka e dutse moo ha ena letho a ena le tlhokomele lapeng mona ha re ke re utlwe metsi a sekolong ke batla ho utlwisisa sekolo le metsi ho fihlileng pele ko feng mo hantlentle sekolo le metsi go metsi a ho etsa la banka ona ha o tla qeta so thwe ke a sekolo nkgono ke a kgolwa mona maleng ha go sa fatele go mpo go ha yo motho mona ebe go ntlafatsi mo malaleng ene le motlafatsi ka go ya ba temane ka lelaneng a bo sa dipompo ya tla ka ga motho wa malaleng ebe ha sa bolele go dipompo di atla ebe gona ga le setšhaba pompo ya fihla ka ga motho ona wa malaleng sekolo mo go no zo sa pompo ha e se fihlile ebe go ga setšhaba go ga sekolo fela metsi le nna e ge ke le mote ha taba he nkgono ha o so fitile taba tseo pompo eo ya gobeya eo ya kgale aba go tlhokeng ene e kentseng gona jwale ya boetse ya gobeya ba go sa kitwa ditshedi tse lekanang e ntate a neng a kenya pompo o tla kwano ke ne ke na le mokurokgolo ke sa kgolo ya kae kampong kae ebe ha a fitlha gonne pompo ya gago ke ikisitse sekolo se le se metsi lengwe agantate se ke sa dintlego fa metsi ga re gona ga ke direte go ga monola ke na le retang ke be ke re ebe nkgono ga re sentse re bua taba tsena ebe ntate Motlalepula o kopa metsi o bua ka taba metsi parlamenteng a sa buile ka taba metsi parlamenteng e go thwe go yena tlola hlakoreleng la he re tlatla re le utlwana ena o tla le beya jwang empa metsi ga ke bolela mangata a ke ga ka ba ka kgona go ya komiting ka baka la mokudi mme ke ka ba hlalosetsa gore na motho a na lokisa pompo o itseng sekolo se bontshitse gore bona ga ba tsebe letho nna ga ke a kgona go ba lokisa jwale le motho yo ga re letho go bona ga ba tsebe letho ya kgola ke taba tsa tsona tsenofo morena wa ka ke lebohile nako ya gagolo ya buisana le gona ka jeno wa bona heme Mamedi ke tsona ditaba tseno lenyora Mamedi lenyora metsi ha ka ba siyo tsitsi tla bate metsi a tswa ka a sebetsa mesebetsi e mengata haholo bophelong mona ha go tla go utlwa gona e ka ba ntate Motlalepula Sello yena o tla hle a re bele gona ha ba taba ena ke ya nako e telele yena o ile a phula tsa jwang ho bonyane baahi ba mono malaleng ba tle ba fumane metsi mme ga utlwa gore ehlile metsi a mangata moo Mamedi o tlo tla re bua le ntate Motlalepula Sello ena re tla go utlwa gona taba tsena utlwala wa ikaola di fetisetsa parlamenteng ha etsala dife ka teng tate Sello ke a o amohela ho re ntsha lephola ka jeno ha kodu ke se mhlofisi mogolo ke dumelle o tsela le pompo se ka sohle sa ba futu le mane le mo Afrika ke le bontate ha re ke re utlwe ntate na ke dikgato di feng tse ileng tse wa di nka ha e le mona he re se re setjhaba ke seno se ntse se re se hloka metsi o fihlela mona mo ntate Teboho Sekata a fihleng a tlisitseng tanka hore se tle se metsi a tla tsebo o kena ka mona jwale se tsebo o tswela pele ka bophelo wena o la nka dikgato di feng nna ke kgola ke kopa hore taba ena e tla ke gona re bua tsane ke be taba ena ka tsela eo e tlileng ka yona le gore motho le mata hlakele gona re fela he o e beka ho ya ka retsa re shebile nako le bona bana jwale ha re ke hanga ka be ka tsela e khutshanya ya re ka le sa faka ya kgola taba e ka etseng ya gore o etsa le gore morena a Malaleng a kopeng desk ka go tla Malaleng ka ya ba disaka
jwale ke be re ya Malale le ntate Skata mpolentse ba tseng a re tsama go bue ka ditaba tseno tsa badisana tseo ntate Skata ba neng ba kopile hore a tlo thusa badisana ano ka ditaba tsa ntseng a letsa kwa malwetseng a ba re mmogo mo ha ditaba tseo di fela so etswa kopo ya hore Malaleng e na le bothata ba metsi jwale ka nnete kopo ena e etsang qeta ho etsa potso parlamenteng di yona e moo ke ntse kopela metsi ena ya mona metsi karabo e ke e fumane ka letona le itabellang ke hore o utlwile sello sa metsi ya nakolo sa tlhoko ya metsi empa ha e le Malaleng metsi a mangata setjhaba sa Malale se sa fumanang metsi a ba fetela metsing e meng karabo e teng eno e ke e fuweng ke motho e neng ke mo etseditse potso jwale ke fa batho ba Malaleng ya ba ha re shebisana taba e le ntate Skata re bona hore ha re wetse ga re ba emane ka ba tshenye tla ga teng ba re tsamayang le ho etsa kopo ho board ya sekolo le ba ikarabellang moo hore ba re dumelle hore re bone hore re batla mathoko a tla kena moo jwale re tla ikopanya re le batlele tanka mme re fetse ra ikopanya le ntate Skata ho batla tanka eno e moo ha re fihla moo ke mo re fumane ditaba tsa mosuwehlooho a re ka nnete ha ke utlwe ka re nka fana ka metsi pele lekala la nkokametse ba utlwa taba ena mme ba ntumella hobane ha ka ba utlwa hore re fane ka metsi ba sa tsebe ke bona e ka le nna ke le mosuwehlooho moo taba e le bothata mme ka nnete ke kopa ke dumellwe ke a kgolwa taba e kgolo mme eo ke neng ke bua mme eo ke ntseng ke bua le hana jwale ke ne ke shebile hore lekala la mosuwehlooho le morena wa Malaleng le setjhaba sa Malaleng ka ba ra sia mono ba ka ba hobane ba hlokana ba tlhano ka mahlakwana a mabedi mme ke buile ho bona maobane hore le mosuwehlooho sekolo sena se bodiseng ba setjhaba sa Malaleng le morena wa Malaleng mme tla le hloka le setjhaba sa Malaleng se hloka metsi ona ha re nkeng tsietsi na ile ya rona re le mahlakore a mabedi re bona re sebetsa bang re sa utlwisana bohloko e re ke utlwe he phelelo ya ditaba e la ba efe phelelo ya ditaba e la ba hore morena a etse lengolo a lefe mosuwehlooho ebe yena o isa sello se sa Malaleng go lekala la thuto nna ke tla boetse ke lo kopana le letona la thuto ke mme ditaba tsena ka potso ya ka ke mme bona re kopane le e le gore taba eo re tlo e sebetsa ka mahlakore a mabedi ho tloha hana jwang ntate ke dumela hantle le tla qetella le fihletse tharollo ya taba eo ya metsi ke ya leboha ntle le ha e bona le ntho utlwang ka re o isile ka nnete ha ona ntho e utlwang ka ke esile fela ke ntse ke kopa hore mahlakore a mabedi a ska utlwisana bohloko hobane a hlokana a hloka thuto ya bana moo re boetse re hloka metsi ho setjhaba sa Malaleng gore mahlakore ana a mabedi teng re tlameha ho baballa hore a dule a bolokile kgotso ke a leboha tate Motlalepila ke lebohile nako haholo ya ho buisana le rona ka jeno thank you mamedi yo ke sa tswa buisana le yena ke
ke ntate Motlalepula Sello moparamente ka mono ka kono mme re tla re utlwa he kana ka mora hora ya botshelela hore na e ka ba mookamedi wa sekolo ehlile o reng o tla re beela tsona ntate Thwabala le yena e o tloa mona re nke ntate Teboho Sekata a tla a bue hodima ditaba tsena jwale ka ha ebile le yena a bileng a ya moo mme ya batang ka le yona e ba teng ke tsona ditaba tseo he mameditse re lokelang re di utlwe ntumelle hore ke tle ke potlakele ka mona fela re tla re tsebe ho kena banshaneng ba ditaba hodima hlooho hora ke ya botshelela momamedi wa moafrika bohashana ba ditaba bore barutwana ba laelwa ho etsa pinyane taba ya hore ho na le ya fumanweng a ena le kokorona maseru Gamotse o re o tlalehile lelapa le hanang ho ya pitsong ya hae ho morena wa sehloho Raphiri Mohalesuku. Banna ba bararo ba tswile dikotsi ho thunyaneng ho bileng teng sekgutlong mokgotlong tsena le tse ding metsotsong e 30 ka mora hora ya botshelela. Mamedi e re ke re kopane le mookamedi wa sekolo he ditabeng tsena tse kgentseng re qoqa ka tsona tse hodima metsi ke tlotlha ke bua le ntate Tshidiso Thwabala le mookamedi wa sekolo sa Malaleng re ke go tlona ena ka lentswe la hae le mookamedi wa sekolo e ka ba o reng ntate Thwabala ha go amohele hle ho re ntsha lephola ka jeno kgotso ntate ha re ke re utlwe fela ntate hore na o ka re modima ditaba tsena tsa morena le a seng a buile ntate Sello ke kopa fela ke tla ka hore ke le mookamedi o sena ke nna a se hlokometse nakonyana ena e teng jwale taba tsohle di beuwe hodima ka gonne ke shebe yona tsohle tse di tsamaya ka gara tsona ntse di tsamaya jwang jwale ka ga mo hona le ditheta tse tsona pompo tse ke tla tlameha hore di ena le beng ba yona ke supile fela o sekolo sena sa Malaleng se ga motse o Malaleng fela se na le bana ba tswang metseng e ka ba 5 ba fepela sekolo sena mme ha o ya ba hlaka he hore sekolo sena se na le batswadi ba bana ba tla re ha ke etsa qeto ke fana ka diano a bona ba tseba tabeng jwale ho no le thata o nna nka fana ka metsi ke sa tsa setjhaba batswadi Malaleng hore bana ba Malaleng hore ela tseba hore ke tla ntsha metsi ana e re leng ga kopa ka ga ja ka sekolo a ye kona motse we hape re na le ke le khotla le lona ke isa mo re ba ka hae o sa le na tsebe hore metsi ana ha ya ka mo ka ja a tla a ya ka ntle setjhaba re be tsa ka ra ka la to le lona le le file metsi yona le lona le mo le tsa le ka tseba metsi ana le sile ngwana ba a tla a ya ka ntle go sekolo taba tseno ke tseo re tsamaya re di fete hantle le bopoto re tsebisitse mahlakwana kaofela jwale ga ba di pisano le mme Manapo e le morena wa Malaleng a re ke tsa taba tsena re le boto mpa ya ga ba le dipisano tse ntelele ga ba tla utlwisisa taba tsena ona di tla sebetsa jwang ntse ka ga motsibisa hore ha re na le bothata ba fana ka metsi yana a sekolo fela tseba hore di bona ka mona ka ga teng go kita wa go batho ka ba ditseng sekolo sena e be se ba bona fela metsi a tsike ba sa tseba hore na metsi yana ona a tsike jwang ka ba tla hore re tse ba tseba hore metsi yana a tswa ka mona ho tsane ha a popo e go ile ba be ba tsile hore
ba se ba sebedisa le ba malaleng se ba utlwa fela o thwe a ka nnete ka fa se ba utlwa ka ba jwetsa go pompo e go dira ba a la la tsametse ka bona jwang ka ke tla tsa tsa re di tseno pele ge ntsha metsi ka ga jarete ka moo jwale re ga makala fela go mofumadi ke bona be rena na tate go ke motho ka ga bohanghang mme a se ntho ka go ke motho ka ga bohanghang e tla mme ke tsamaye thati eno e se ke e botse gore re fihlile tabeng e ke dumela hantle gore ha le se le fihletse qeto ena mme ha ke tsebe ya lokelang ho kopana le lekala la thuto ke mang pakeng tsa sekolo le yena morena wa tseba ba re tšea mokopi nna ke tsena go baneng a ka upena thaba gore a tlhaga a ka tlhaga ke ena bang be se theola bona mona empa o ntse se gang la ngola lengwe le yone nna ka nyolla ka leader mo dumelle ha ona le bothata fa ke ba go mofumadi a tseba gore re tshwanetse a re tatisa ge fite metatina ya bimba sekolo seno ke sa hae ena ke setho sa koto o tseba ha tsena ka tshwanetse re sebetse jang ke ka metsi fela e sa ntsha ka jarete ditho tse ding mafapha a mangwe a sa tsetse ha o pheta mo boto a sekolo e mmonetseng ka metsi re fela a re ame e fete metating ha o phethela ditaba tsa hao o ka reng handadi ame ke le fela gore ka nnete taba tsena di fitlhetse ke kemelana telo a gore ke thabetse taba tsa ya golo gore o bope kgoso yeo ke ka nna mofuano wa batla go ikga fela ka le bana ba puo ka se ke ametabela tse selo ka nnete le nna ke kopa mofumadi ge bope kgotso obane le nna ke tseba gantle go tšhaba sa baneng se batla metsi ke fela bona ena a hesha gore ntho di etsale go latela ka mokgwa ba go hesha ko etsa jwang jwale mookamedi o ganna dintho ka maatla ka sefutho gore ntho di etsa ka nako eo wena a e hloka ka teng jale ne ke kopa go a tshware dipere tsa yanyana a se ka potlaka ge tsebe go lokisa tabena ntate ha o so di beile valo ke dumela hantle gore tharollo e tla qetella ebile teng setjhaba sa Malaleng se fumana metsi ke a leboha kgotso ntate wa bona he Mamedi eo re sa tswa buisana le yena ke ntate Tshidiso ha bana ke mookamedi wa sekolo sa Malaleng ke taba tsa metsi Mamedi metsi empa he tebello ke hore qetellong ditaba di kgutlele setlwaeding bophelo bo tswele pele hantle le teng batho ba fumane boiketlo re ha re ke re hatele pele re ke utlwe gona e ka ba ntate se ka tabeng tsena e ka ba o tla di phethela ka hore ntate Nthako le ntate Sekonyela ha e ba le tsebe le sa fumane ka mora ntate se ka le tsebe gore nna tle be se ke fitile ke ile o no be le nako ya mohau ke boketse hloko naneng lena ha le sa fumane ka mora metso ka mora mona ho ntate se ka fela e tla ba le ho fedile ke le hlohonolo phuteletso ke ya ditshebeletso le bosebeletsi ba setjhaba mo Afrika FM ha re ke utlwana ka bantate Teboho se ka hodima taba tsena tsohle tsa di mametseng tse bileng yena a bileng le monyetla wa ho di bona ha di etsahalana ena o tla a ka reng ntate se ka o fane ka tanka maobane ebile thabo le monyaka sebakeng seno jwale tsetse ko rona metsi a kena jwang ka tankeng ha re ke re utlwana wena bonyane ithutileng ditabeng tsena tsohle ka nnete gore ke a leboha nna ka nnete ke bone fela gore ehlile ko go fela mahlakore a atamelana gobane neng ke netse ke batla bana ba ha ntse re qoqa le bona mofumadi ha ntse re bua le ena o da ba tshwara tse tla ba le tharollo ya nakwana fela tanka ena ke thabetse gore e tla ba teng gobane jwale re tla ikopanya re tla batla metsi gobane ba re wana o meletse ne ke re etsa jwalo re tla lo batla metsi kwana Mafikeng toropong ba tlo re tshella nne re le mona fela he re tla nne re buisane le sekolo nna ntho e ke boneng ka nnete mono ke gore fela ha mahlakore a mabedi a ka tshwarana ka matsoho
setjhaba sa Malaleng se ke salla se tla ba le tharollo ya moshwelella jwale hobane metsi ano a haufinyana haholo mo jwale wa a ntsa qhalana ona le hore be a qhalana go betse gore be ano a ke batho ona lo ka nna qhalane jwalo a ntsa a senya ka baka la bongata bono go fela ba dumellana e beng setjhaba se ifumanela metsi ka nqeno le bona ba nne bane ha ona letho gore nna ke yona ntho ke botseng fela wa bohlokwa ke ditisa se ka takole bile wa utlwa ka bokgutshwanyane bono bo boholo taba ya dipuisano e tlisa tharollo ditabeng tse ngata yo re sa tswa buisana le yena ke ntate Teboho Sekata mmamedi ya neng a hlele ka mono ka Kolo Malaleng a isitse tanka le hona ya metsi hore metsi a be teng mamedi hle metsotso le shumela motsomong ka mora hora ya bokahese ya botshelela re ntsha lephola ke lenaneo lo ntseng o le mametse mme ha ba kona o tswang re go be le CD ke a khutla ke dumela hantle gore ke tlebe ke na le e mong wa baiti bana ba lokela ho bua mona nanong lena ha ba go tla fela ho be jalo ntate Thabo Nthako moruti Thabo Nthako le wena ntate Sekonyela Mapeja ka mo ka o tlo tla bua lebitsong la mekgatlo e ikemetseng le shebile ditaba tsane tsa tlhopho botjha dumelang tlebeng ba ka kgetlong lena ha la ba o soka thwe e tla ba go ya le fumane be le se ditsietsi jale nna se ke sa tsebe ke phamisitse matsoho ba di ba tswa le te go re hle re lokela ho fihla pheletsong ya lenaneo lena la re ntsha lephola bakeng sa kajeno ke lokela hore re etse jwalo hana mo ho etsa difeng ba kwena e re ke ntle wena Sumanyo mamadi ha se kgabola kgatla bobedi se re nna le wena re a goana haeba ke hona o tsoang ka nnete re qetile re se re tswa bua jalo le ntate Thabo Nthako a re bolella ka tse etsaetseng ka mane ka Kwalabata ha se nka Kwalabata ka nnete bana sa re ba ile ba rapella setjhaba ditsietsing tsa sona ka la bohlano ha ka la botshelela le fetileng bile le seboka seo ka sona ho tshohlilweng tsa mokete wa dilemo tse lekgolo kereke ya moshosho e theilwe mme o tla ba le mokete mafelong a selemo kgweding ya Tshitwe ntate Nthako o ile a lokela go a kena ntate Mapetja wena re se re tla kopana le wena wa manga manane wa ditaba jale ke buile le mongwe batswadi a neng a re bolella ga o sekolo se re bana ba se ba bolela hore hona le morutwana e mong ya nang le COVID-19 potso ya batswadi ke gona jale re thusa bang re tla thusa bana bang ha re sa tsebe gore bothata bo se bo le teng se batla ya sekolong ba lo utlwa taba ena re buile ka ditaba tseo tsa metsi ka mane ka Kolo Malaleng halelala mafeteng re ile ga bua le Morena Manapora Mahloko ga bua le ntate Motlalepula Sello Parliament ka mo me ra qetella re buile le mookamedi wa sekolo seo wona mamedi e leng ntate Tshidiso Thwabala go qetella ka ntate Teboho Sekata mme ba hlalositse gona ditaba tsena di ka mogofeng ba qetello ya tsona go hore ditaba di lokela go di sebetswe ka khotso batho ba tsebe hore ba etse ba sebetse mmogo a ke re ba bua baka ke yona taba eo mamedi re neng re o lokela go o be le setting ka yona mamedi ka o tshwarelo ke re mo ba nkile ka go hata ditorong teng ka nnete ke gopa o nkinele matsoho mo go matsoho metsing e ne se ka bomo mme ke re ho wena hey memento homo sic transitit gloria mundi exsultate Deo ho latela ditaba ke re Manto, hela mokgotsi. Na o so utlwetse ka tlhodisano ya SMS trivia ya eConnect. Mo o ka ikgapelang 1000 baba le bela tsatsi le monate ba ratuwa le bela tsatsi le monate nate. True. So lokelang ho